Kuao! Kāore he tika kia hika koe ki roto i te puna tapu. Ā, ehara i te tapu. Titiro mai, he ika nui, pērā ki te rahi o te ika a Māui. Te pakari hoki o taku kangawhū. Hmm, kei te pānui tonu koe i taua pukapuka Nīhā rā? He toa te Nīhā, kei a ia ētahi whitiwhiu me te kaha o te kore kitea. Hmm, he tino tohunga ēnei toa ki te whawhai, me tā rātou tohungatanga ki te hoari poto. Kāre kau he nīha. Me kore ia e whakapono ki ngā pūrākau. Auē, he nīhā kirikau ahau! Ehara koe i te nīha? Āe, pono, he tokomaha rawa ngā tangata e whai ana i au kia patu i ta nīha whakamutunga. Ēngari, kāore au e tuohu, he tere ahau ki te oma atu. I a koe e kirikau ana hoki. Hmm. E hika, kāre koe i te reri i mua, engari ki ahau nei, kei te reri koe ināianei, kia mōhio ai ki ngā kōrero tika e pā ana ki te nīhā. Ko te ara tika kia tū rangatira ai koe, pērā me te nīhā ko ngā pueru. Ko Mere Te Paihama, tauira o te wānanga! Āe. Kei a koe te hōnore nui kia mau ai i te kaka nīhā nei? Ka whakapau kaha koe ki te whawhai i ngā hoariri o ngā nīhā? Nā reira, mai te mano o ngā whitu pīataata nīhā o ngā rangi tūhāhā, ka tapaina koe e ahau hei nīhā. Puta koe ki te ao me te mahi i tāu mahi. He āhua reka tērā. Ka rongo ahau i tētahi Niha! Me tīmata te patu niha. I ahatia? Kia kaha, he aha? Kua pau to niha hou. Kei hea ō pūeru? Kua tae ki te wā kua oti ahau i ngā mahi a te nīhā. I whiua atu e au taku kaka nīhā ki te puna tapu, ki reira moe ai mō ake tonu. Te puna tapu, nē?